Hamren along Congress Aracharya song tum kache song jai mek kedeng. Khat khatia long raikom sai khai hin pen rakia hormu kenep don long. Solar project puthak puthot ia mudhuram lekthai hin pen ademak long an kahumridam. Pirthia long ahem tun kethenaya puthak le pini keche than eglona. Thereponi phai kresiani Hamren State Bank of India sai hema thengno along. Congress party tumpen Gautam Adani puthak dharna ke padopon. Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren along Congress party tumpen Hamren State Bank of India office thengno dharna ke padopon nangko ka theke. Gautam Adani bang SBI along pen tangka kachoram det pen kachitu der along non kachari bom BJP sarkar tum thang taki pudunabe. LIC Life Insurance Corporation tangkata palut edlo BJP sarkar tum peace and development pu ke Hong Kong ke kupilo Hamren along development ason keban ke theklong ke Hamren branch secretary council asai hem punon mate department asai hem ke do anta Congress hut keban aporsi do bomlang Lapen non kebang GMP election ke Congress highway ku puta pherangkia thengno nang pachini dun thang chuhuri abe pin pen ing samjin pen sila bangso amei pejut pon Hamren pen rustomiti nang kelo berta malong news non itu marjurong lo news long theklong lo je Gautam Adani pu aputhak Gautam Adani aputhak ilitum Hindenburg adiputa tengpen tangka panglim aron re pen tangka kichu State Bank pen tangka ram lo pen business claim ilo LIC pen tani tu tangka ke thaba tangka na khorasore lo non hai Hindenburg pen ateng pulon te la sob aron re pen ke claim Judi la son ke claim pulen along judi Gautam Adani company yang jutko non te nitum lahaya bank LIC poisa ta long lelo lasi ala State Bank ke do tangka tang nitum long lelo lasi la sopu thak sini nitum pulase la san banke rat atangka banke hadak mani businessman mani industrial amunit fan kakirabji prosno siabi rat atangka benakla non kelos ne Karbi Anglong non rata tumsi LIC kanone akhasi banta poisa kibi tum chini lo nga State Bank long ta ahe poisa kibi lo lasi non technology lasi non tum mangke Assam Narendra Modi akahai ba itum Rahul Gandhi akahai parliament long ajulo je GPC gothon nai GB joint parliament committee saying si laso Gautam Adani aputhak inquiry nai gotei all political party chelang si lata naso committee saying si Nada so inquiry nahi pu. Laso posi sala so bang Gautam laki Narendra Modi akai ithe lam ta nije kana competitor sengse. Lazet akai lang Supreme Court ta nitum case bilo nitum hin laso puthak nili mane ke puyu bang alam le isi tangka isi kaswalai mismanagement apod ajoine si non present council atum pioneer non council atum ta chiklion thom dormalong le ni pupe hana Karbi Anglong de akuti tangka khorosi kibandia nangni de kente Karbi Anglong de patina cha kuti poisa khoros non bang dorma piune hala ke than bang phutum non hala kene sakuri sadlang tum na council ke klem tum chiklon thom dorma habe development theklo letum development duma bibo nilige ma thake non hedi the 30th department hai tum hai aiye ma tum ta a department poisa khoros long man long le man la ta hondela like 30 department em dolobo inun ka ya department em dolo ha tum em ta da tu poisa khoros long man long le man ke la ta daud la hondi thulang la ta la council icon isibe joine asaman pui thate la so hala bl icon sili juko bol finance la cm doko polo finance power ke cm pena ha angka hal APL account hata si ducok afang la son kali ke actually a department atum NUCCP nahi UCCP nahi cheklion thro kapi hini first half second half ta kanang leli tu article 245 puthak itim job ke dam tang MLA election na tum amari nitum Rahul Gandhi ka hai bang message piado na tuma theknong lo je
non nitum sarkar dolo ponte nitum tampe hai no sarkar dolo ponte article tu votu e ba nitum implement proposi ame thaje chaklo lasi non ta niltum recently prabdin pe nitum kane niltum ali tar ke mo prime minister mind man kenla Rahul Gandhi siman po mati kalimala la siman po pot non niltum 3 district join niltum atum damsi atim tum damsi hala Rahul Gandhi fan je Karbi Anglong fan non MP election hot ni tum la hempre ka phuna na ji chak nai asubran non ni tum join li ni tum dampo Delhi dampo ta tin ke thoma district lo dampo la hempre ka phuna ke ni tum la issue lo aru dang PPP congress msi dang pipo district ka congress ng pi kalimala non na hempre ka congress msi pipo dei la West Kar Benglong district and tum government hoisi tum ni tum ki kiman si dokhan ya adon non na phi kim thekloma thekle ha bozar market set punoi congress usi ki kim ha district kene puno hala circus house congress usi ki kim kalimala mata amane konane ha la konane la kene hala secretariat ka sub secretariat pune pune dakadu data congress usi ki kim kalimala ha सब कांग्रेस उसी की तुआर वाला कांग्रेस उसी का टियार वो अपरा ना ना सुनता दाक मनों बीजेपी वांगडे ला हाई को हाई को सोन हाई हेडेड वो आर्टिकल हाँ हाँ क्या हाई बांगे लगे ठेकलो लो नॉन बीजेपी तुम अनिंग ला वर्कर तुम अनिंग चिबिलो बिल पी ठेके अलग तुम हैंग जो लो मने कितना मने लोंगली बंधो को चिपी कोविया चिजोर चाइनो चिजोर non jo halo sel help group long si poisa keram apu bage bat bom lo asik bom lo jogji lo non ju la sono halo tum aning si chibi lo bostu ador ke so thelong lo tum ha non gas ador tum pe soi lo 50 টাকা foke bador pe bateri lo kerosene puno kerosene bage sero son si mande pene technology pina lo non bat baki dali puno furu ate puno ha kene la la ke puno la ke to jang thu puno kwana dor ke so muni tum aning dolo san ninjeje mo kipi hut bangke larnang podde pusi bang bola si congress ke no phonge da hypo aro article 244 eta implement propositionally ekdom ning thepi lo lage aro nang tum ta na chedon media tum da nitum ahut bene nang nitum hanta kunang rung no nang tum ben kali te tum ta paprang ne dat po dei Kedam tang penangan arni pensitame aron rea sai kachokle mabang phua tuma phan raikom sai khiatum kaike cherok tok ke dojok penangan tuma phan nep ingnang pononglo sonsi thereni pai kresia ni sitame khat khati psi hin pen keton kelang boma hut rakia hormu nep dunlong ihum elto ke pangthai ka phai NL072128 agari dimapur pen bokajana na thu kibang boma pora hutsi khangdun si kurukdun pen hom suri sira pharohini ra thong caps Sempex a capsule long pon la pen bangso kardik 731 grams duji pusi pachini pon NDPS ek arona teng pen bangso agari anparta gari katewar inut ningkan thong cap arta bangphu lokimi achumi aphanstame raikom saikya tumpen ingnang ponlo alangli hemlake avot skilimi district jun hebeto Nagaland pusi chethan pon labangso along kenep dunlong rakia hormu doan sitame SDPO bogajana hin pensi chepari deng ponlo hanjang so pen rajib sarong pinang kelau birta malong news kiram tang thereni pai troxiani klurdung habaralong karbianglo termas kamsela CM Dr. Tuliram Ronghang penang ka chetoy MLA Dorsing Ronghang lapen EM in charge land and revenue Amarsing Tiso tumpen klurdung aradatum ang bong chingwa chingsai me pedoponlo lapen la so hut klurdung aradaphan klurdung along solar project nangki biji kalipu thano bonstame klurdung aradatum aning insam se dara joine alu chetok nangji pusi mangponlo swajok alang litum puthot thereni phai kresi arni ye mudhuram lekhe pen chihumri damsi aning pathe kang lola pen klurdung aradaphan longle apata ki piji polam heta prabjin pen pachun po anparta klurdung LP school boundary wall ring Fuming koi open space la pen ke community khul stame kimpon poputa ye mudhuram lekhe hin pen klurdung ara phan lam chak chipidekang la swalong angtan pen nang ke do atuma phan ke pata pipon thekhe ke do bare matuma phan si pithek choti anparta joy pen longle pata kasemar mate solar project tibi jiabdi malongle along apata joy pen semar det sitame compensation ke pipon thekhe puta alang li hin pen thrang ke thengno lam thejai pon
bolong komaji pen rock strong phanang kelo berta Malong News. Lodong mahaba solar panel pen mulai datum ada kedo bari batu nan alam pen aja nan kami cipta ini pungu pasang shooting pen ada karata tu daga bukti ala tu CM sir Dr. Tuliram Rohang apa tok jir pen alang itu alu pale dah bangsa alu pale dah mateng pen lokal emisi esa ele tu CM sir Dr. Tuliram Rohang alang itu pen lumba jong emisi unit mu kena tapen ni gitu dudun pen CM sir bang Kladak Yaru SK Joint Secretary satu anpen kami alang meeting kalau alang li chamber mati alang li conference alang masih asal meeting itu cingwai CM Sarabana Kladak ledak aklong alambang kalau kita nak betul bang kesono kita nak mana amasi dak humoi salam bang ke Kladak alang li knowledge alang li fan kesono maju pinai lah sobang pidam tekte der lone pine amasi CM sarta hala swami ya ni cepat chilo ya ro tumhana penan kang check dulu mondola tumhana penan kang check dulu alang tumhan terminate ka kuri labia pananta CM sarke aning chilo hala swami na tum claim tabre ning hangling claim red la person lampen CM sarba ning cepat chilo silada kludung ada hawara tum akisung ke boyelam tame CM sarba mathalo la soteng penalang lita lam chachi pilo je ada kedubari matu dak hop komentu pene kachuboche tum ana phana bangke longlip helangan tabe itu bangke apranga tengsi pache do tip bengi kusi CM sar mekha alang lima thapon lo tape claim lo la soteng pensi parni si nang toilo dak lene revenue IM pen lo ala haurahat MLA sar dok singrong hang alang li tim kadukawe yaro forest atumpen kalau sorni tadawang iglo nilifana bang CM sara bang Guwahati Prime Minister ke bang nang dak kitong dunai wajah kalau sorni bani lian kitong dunong edelo na sojo ini si dagara ratumta je mahu tukrong na pusi ako nilifana to itu CM sara bang nang pravin pen cedamnon thandamnon je ladak kitobare matum ana phana bang ke kiplungi gali adon tin long lipota piadang usi CM saraba nilipana pingkhat lo paso tempel ni na ciumri lo asila dak kasara tumhan nili juneri kan kuliye bangela lo lahai pheri tabrinon matha tabrinon aprang ko sonma ka chuboche aprang ko sonma ke doge thak paso tengsi chidolong thik paso pansi pini nali tunta mela dana chitong bonojo nal bona ka chuboka dio tanle lo nilin ben ke thanje bangke aphela so a project la so plan bangke crore si crore hini la busonali a crore lok si 400 crore so project nasi la so project ili tum jong si ladak ka claim dun long pen jong si success lo pulotang te ladak arara tum tame ke chongdat dun awar side pinia for grade for grade sakuri horeng awar side lahai tai tum long dun sita isi elama bangke rada tungge rong asor pun bina po chini nema tigi adu be elama bangke jeni tumalong le ta parlo pon ek tu laso ka phire pe na jo na joksi dagara tumbangke ani ini klada kalam na thante kanga bangke lalo ke dobarim ke dutang rong aso cheng ke seng tang rong abangke kai tensi chide chip along le thip pik pu hedi wala mapping akuri bang survey akuri hore bang hedi latum dak bang flut pele survey kuri geli bon latum so joksi lapusana homoi salama yi bang hopu pen long le nak pet bom lo bang khai tungge hopu hojai district pen nongwa district pen hopu pen na nak pet lo nasila so a project CM sar ke bana bangke isor pen alama bangke ladak jitu protection itu malong le itu mahema kar biang long le pan konsi cirai kom naima pen ke rada tumpan konsi ladak awar sai pipon tegi mala suguma tha pen si la so scheme ke asilan lo nili thana mi bangke ini pen ke rong arad do ana tumta ning pamida Malong News ke langarat doan pini ke pirthialong ahem tun ke thenai mate family ke thenai tuma puthak lai chathanona
kaike phere meme ningkang meme jinso meme abirta ta ilito malong news ahin pen nangwan pibomlo lasi pini ke malong news abirta long lamthe karjidun ingnek dun inghingnan athela swalamo ke ningduk ningkithi ningkipung birta kali lasi nang than pachinik po malong news ke langara do anaphan nangli tum nangli rong nangli hem komarne hem tun ko an thema chinita hai edonalong bang ke bamonit edonalong bang krip homonit mate ke ong nai edonalong bang ingko emonit hem tun isialong dora pet theklong lo tai lasila an penta ke thepiga hem tun alam sinang thanik po Aijal Mizoram along ke do kalitang jiona chana ahem tun henlo nonamat pirthia dangalong ke the nai hem tun mate ke the nai family jiona hemtun henlo pirthia dangalong munit ke dora pera phai ki ong nai hemtun la support world record academy atumpen ningkan suri hinira kresia hut world biggest family pusi pangdak pondo lapen Guinness world record atumta jioni chana hemtun henlo pirthia long ke the nai hemtun pusi ritarli pen longlo bonta Guinness world record atum la so puthak pirthia dang ke pangdak po hut jiona bang korek rederlo Jiona chana ki apiso loksi bang thong kebra sirkep asomar loksi pinso arloso bang trok sirkep rapli amun pi loksi bang krepli lapen asu loksi bang thong kebra kethom lasi jiona chana hemtun alongke kado kabe bang pharoi sira trok ner kebra isido hemtun ihum bepsi bang pharoi sira trok ner kebra isiamunit keboche ko anarong ke dojini mathaune labangso pirthelong hemtun kethenai ahemaripo jiona abibong kesopen ajob bosik nifai troxi surihini raingko rasia ningkan sangte chu endam joila news text report malong news dongka muka malong karbi honghariamie tumpen phu thongnok bia kumlina phan kepang therpon nijang karbianglong dongka muka marong supi krongpli kachetok kacheleng towaralong Thereni phai kebarni karbi richo mate phu thongnok bia kumlina phan karbi honghariamie tumpen chepatir piponsi kepang thera saideng pon sonsi methang karbia pindeng sumpot pen apiari akimi pen pangther pedopon non kebang janing kan pen ke niphai mate arni tame hotpon det popusi nang pachini don lapen ke labangso kumlina phan akimi kalite alir tame nangvit pruyason te messenger puta karbianglo termas council atuma phan chuning ripedopon labangso asai karbi honghariame ameipu niwarson rong hanglapen dunmai phu longsing bia tumpen japon len si mesen pen pechonpon dongka mukam pen jonta bena kelo birta malong news dongka angkang karbi honghariame pen live tong nok dia pan apiari apindeng support kasili labangso asai dengedeng kolpon ni pen dongka angkang karbi honghariame dumpan suru pajulune kadong pajilo na pen ini labangso tong nok dia pan itu mah pindeng support apindeng support kini kesini labangso aku ni lipan nangin jadi kalau depan apa jadi kasini dong lain kopai kini ba rasul saya kita impor ke dongkam mukam angkang karbi hari mai dongkan ini juru pajulu ni kardong pajilo lagi aku tu ni itu lah itu nong de lagi itu mah fu itu mah nok be jadi aku ketekang dong pun penta itu karbi itu mah Kotul kangke pentana apa jok bang lagi itu istri kalong tato lasi itu lah bangke kaita jitini ni dia nangi lapen nona sana pe ari kelar bangke isi aport hit dia bang sigi meji lasi bang journey no ke damtang lo lasi non conference usi la bang so keting mai pon po itu non April ciklo tarik ini dan kami hari central committee general conference doi halat taksi Salam perai pun po. Lapen si aku dak dongkam municipal board atau apa aku jadi kan tu bangke. Laso puthanon be afan kumlin. Atuli tumpai sen dok. Lada ke bangke. Kaita pangkir atnangji, kaita peklar chanangji. Dak ni mana gitu ya kam ni lason isi. Kaita betul bong asona saya si yang lagi. Lapen lada laso paison no bangke. Benar aja target sih meji langsung karjo la kacipatir tipon ke honghari amai dongkang kang honghari amai solo amai la penso amai kusi cipahem kupon lo
la pen nako la so mai long nang ka chitong dun district pen ta dulo la pen di dun rong khang long di pen ta dulo rong khang long ri ta ke ni mi thang amasi rong khang long ri long mai a hem lo la pen iku thong long bia phan karchu la so pia ri ke thak pusita me song lo tung si la so pia ri ke kabuchi si pinyan thong long bia phan ta a pia ri ke la long lo la si non an so si thong long bi ili tu ma phan kan bi arada phan non ke bang ji pusita me kadu ko ve ili tum ben karbi akai ben akaprek akai tu sudah me ili tum makan nang kahit khap sudah laso itu thong long bi ili tum makan nang kaparai dunji laso phan si pi horhan buche ben apiari ili tum kikir ki thak ben so lo tum kikir ki thak ben so lo tum horhan buche ben si pinyan thong long bi phan ili tum ini horbongan nam pujir ben karbi arada phan nang rai du non nang kom du non nyar ni thong long bia phan kon bon nam pu dit pen ni long lo la si thong long bi karju abang de ni tum ani kan rang ta la so ajai me ka bang de kon ber ko Gari kachingkoi ke khangjia phan Hamren branch secretariat athengno speed breaker kaselam. Hamren secretariat athengno apong gari kachingkoi pen chenglok munira pran kedam nang dopiklo. Lason se kedam tang thereponi phai hiniarni tame truck pen munit ke pakoi pen ajok apran kedam nang dolo. Bonta bangso adim motor ke pacat pik ajok penang an kana hok dolo. Bonta non pen ke bangso adim masapso ake khang dolo athe. Thereponi phai kresiarni pen ke bangso adim along. Speed breaker bi pontang lolake Hamren narong supia phan isya birita ke meklo Hamren pen Rustom kinang ke lo birta Malong News Ingdeng pho karbirong sarame mesan pen ke pamanpon Lakhain ko rapon nilip constituency kaparlo Chuki hola English LP School bopong terona rong along ninia farman karbirong sarame atumpen ili chingrum lonang khe jutang la pen longria farman pu athepi en ponsi Nili bahabar along thereponi phai kep lapen kresiarni ninia farman pamanpon karbirong sarame atum tame chesong ponbom jakong chelong ponbom ajok non an ke me piningkan phau ke chok chetalon ponlonglo karbi karbak tame thang alongri methang arong aru balong kacharia jakong bisar kindara jakong hai hui ta non ke sarkar pen ke hogalo ron pon pen ke ongdung rong saratum ka chesong ki chun pon ang theglo puta kachingrum ame along chethan pon Labangso amelong ongdung rong saratum chetongdun lason si advocate sa therong hi advocate Jibon be lapen advocate S timong tumpen traditional village council lapen traditional village court ke dopen kosom si karbia tum methang ja kongpen rong rup kelana thegjima aphan bidi sore chepachoipon Lasolong Karbiang Autonomous Council Land and Revenue Department IM Amar Singh Tiso local MSc Pavitra Rongpi MSc Johnny Timo Nominated MSc P Reng Malapen Pregjam Board Chairman Atum Chetong Dun Si Karbiang Autonomous Council Pen Rong Sar Angbong Eklai Sivet Pen Kaching Thuramo Anpata Khe Longri Kerai Komjila Pen Rong Sar Ajakong Kedo Klong Thegjia Phan Thame Bidi Sore Chepachoipon Lasohut MSc Development Fund Amen Pen Rong Sar Amea Phan MSc Pavitra Rong Pi Pen Ningkan Surihini Ra Ingkora Thompen Ingkora Plia Bahat Tangka Lak Ingkoi Pipon Poputa Radame pi kangnia hut cecakpon Cuki hola pen Amerison terang nang kelo berita Malong News Media akorte anphandame nilitum ingdeng phokechok karbirong asar ningkana segamai pi reception committee hin pen nangle tumhan iro pejir ponlo nasi la karbi rong asar ingdeng phokechok karbirong asar ningkana segamai pi 25 nong ladak nilip constituency along bopong teron arong Chukhelang English LP School along si kedam tang tarik kep arni tili por phai ke thom ben pangcheng ponsi tarik kresi pini an nilitum karbi rongasa ningkana segamai pi chun pemelo lapen karbi anglong angkang pi along kedo ongdung arong asar
lapen Cinthongasar Risobasa lapen Rongabasapi lapen Mekar Mitro antame akhir jumenang pidunsi lapen mithang ador supik apor GPC labang suamai phan ke pachun pe meja phan wanglo lapen ladak alon dupik kusinili tum che theklong lo lapen ongdung armu che tongsi bangsuri ke thom su se chot armu pini raramai pi hu che tongsi lapen nilitum ke chuphapon manpeng ke do Karbianglo Thomas Council in charge EM Land and Revenue ake hai Amor Singh Tiso alang litame nang chitong nono lapen alang lipen klem rapet alu hisarpo the Karbianglo Thomas Council ong ke the giding on dame labangso Karbirong asara mai phan kaching hon pen wanglo lapen mission alam nang than dekang pot alang litum handame nilitum reception committee hoi pen kero pejir pon lo lapen Karbianglo angkang pipen Halloween pen kewang atum handame non labangso por ho nilitum reception committee hoi pen kero pejir pon lo alang litum Karbirong asar mai phan kaching hon lapen khe phan kaching hon lapen Karbirong asar ansu se pangtang nang pu aparman alang litum ador supik apor GPC labang so mai long ke wang posi ni litum kero tame labang so chatai pen pijir dun lo lapen muning chitame aningkan ga prek chitame labang so Karbirong asar mai do thu bom jilang lapen ansu se aprang ana thu kedam thu thek je phan ni litum hako howang chang thu lo Karbianglong ke doan Nining arong lo ladak suke hala hawar indeng po Karbirong asar amai lapen basapi amai itu di rong asar to dagli basapi datu ekdom mane hemesi thur jok si lapen ke labang su asong kele ningkan tok siwet la lapen la son la conference ke ningkan ko la sela ningkan siang bong se me ningkan bilang majidi ningkan berkata ekdom lengko lasi latum abu bisoda la pengen nilum kaida Karbianglo don mas konsil pen ki dong pon la pe ke matha pon Karbirong asar meeting along la pe ala situm adima Karbi traditional Karbianglo Autonomous Council pen pilih dambelang khusus siang bong pen la pali dambel la pen alang lituma workshop domai lasi senior advocate la pen officer atum la prapin pen workshop na pini lata latum kedong ponating pen si deng poneko la pen rong asar atum memorandum nang pidun la bangso memorandum la pano non Meghalaya son long lepota sorgari kambura pen rong asar atum pen si ilong nangi pusila nang yomdun lasi la bangso alo apin pura lo nilitum acing lo jon bangsi Karbianglo Autonomous Council isi meeting itu labang so nonang gelei isi meeting long labang so isi memorandum kompen labang so alangka cing bai pon ikpo lagi itu Karbianglo along le pelangka raipo lapen Karbi akhe tum apindeng sumpot pentengong nim rokong kanok awi sitamen larai pon pupusi negeni he pon tip lapen ke asong tin sitamen lage isiwet ke dodelo non Karbirong asar mai tado Karbianglo rong asar mai tado la tonda hini bag do hai ta ilitum lage non bene ke chengali lo hai ilitum la autonomous state आंदोलन पुसमे ASDC लपन कास्कोम पुटा दोलो तेबो फिजा पुपुआ तुमसमे कार्बिया खे पान आकिमिया पान के पचिंग तो ये मासे क्लेम्पोन नो मति नॉन धर्म लं सितमे नांगले लांगय हाले लया पुलाने कैथोलिक एंड प्रोटेस्टेंट दो कलांग मगदि टोटली चोफाय जो लं दा हेम आरना पुला चेक्ति रिपेंट तुलु ही दो दि लपेन के अल्लाह अकबर पुलाने दा सिया सुनी दो lapen buddhisa tumsa buddham saranam goswami pelane hinayana mahayana do kalang ta buddhisa jutkok lo ma de christian tumne jutkok lo ma di mate chokre chokha jutna jutkok ma juchi mati alam lason si latum abu bisod bang ke tepik lapen eli tum katok kawe
karbiarat atum ans ke la rong asarama epan jasemetet ke pangtang nang pula bangke karbi achithia bong lo rong asara tum yong si ingtang pon lo pulo tang de rong yong si mepom sen lo podan de ladak pen mesen osomar nang klang po mesen a politician si kami nang klang po mesen officer engineer IAS IPS kado kita nang klang po la si lanang le tum press media pen chenglok ile tum karyarat kedoan ke larong asarapan labang su asong getang tangi bangke kadok kawi me upload cipi dunang proposi le lang le tum press media hoi pen tuning rikon Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.